ẹ̀yin olólùfẹ́ Yorùbá àjànilẹ̀ ó pọ̀ lọ́nà tètè bá mi subscribe kó o dẹ̀ share fídíò yìí láti lè jẹ́ kí apá kejì Àjànilẹ̀rù kó tètè jáde torí bẹ́ẹ̀ bá ṣe subscribe tẹ̀ like ẹ̀ bẹ́ẹ̀ ni múfì yìí yóò sì lè tètè jáde o. Àwọn eléré tó kópa nínú eré náà ẹ̀yin tí ẹ ti wo apá kìíní a ó rí wípé Ọdúnladé Àbẹ̀ní Agbọ́n Lálùdé gbogbo wọn ló wà nínú eré yìí o. Ẹ lè sọ ẹni tí ẹ bá fẹ́ràn nínú eré nínú comment section. Àkọ́kọ́ náà èmi fẹ́ràn Juliet Jatto, mo fẹ́ràn Ọdúnladé Adékọ́lá, mo fẹ́ràn Ìyá Agbónká náà, bẹ́ẹ̀ ni mo fẹ́ràn Àbẹ̀ní Agbọ́n. Gbogbo wọn ò gbẹ́yìn nínú eré o. Ọlátúnjí òun náà Lékan Ọlátúnjí wà nínú eré. Gbogbo wọn lẹ ó máa pàdé nínú eré. Ẹ ṣé.